Malawi Today. Akanakhala kutacha kwera muzochita zawo saona nthawi yofunikira kwache kwakopa Mulungu. Ine ladakandilemba ntchito sinkadavomera chifukwa ku sinodi kumandikwana kale, koma chifukwa chakudzichepetsa kwawo kwacha kwera nachindikira kuti kuli Mulungu ndipo kunja kuno kumafunika kusamala nthawi. Ine chifukwa chakudavomera ntchito olo ineyo panopa kufika 20 president wanga akhala yomweyo chifukwa cha nthawi. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Iyi ndi video imene ikuonesa abusa sitikuzoti kandi ampingo wanji kandi CCP, koma kumeneku amakamba zokhuzana ndi President Lazarus Chakwera kuti iwo adapasa ntchito malingana ndi chifundo chawo cha Chakwera. Nde analongosola zambiri kumeneku, koma zinaoneka kuti anthu sizinawasangalase ena malo moti amvere uthenga amayamba kuzuma. Nde koma nkhani yayikulu kwambiri imene yachitika pamenepo kuti pambuyo poyankhula mawu amenewa anthu ena ananyanyala kuyamba kuchokapo. Zambiri tatiyeni timve mu video iyi, koma poyambirira penipeni timve kaye kuti abusa anayankhula kuti chiyani. Akanakhala kutacha kwera muzochita zawo saona nthawi yofunikira kwache kwakopa Mulungu. Ine ladakandilemba ntchito sinkadavomera chifukwa ku sinodi kumandikwana kale, koma chifukwa chakudzichepetsa kwawo kwacha kwera nachindikira kuti kuli Mulungu ndipo kunja kuno kumafunika kusamala nthawi. Ine chifukwa chakudavomera ntchito olo ineyo panopa kufika 20 president wanga akhala yomweyo chifukwa cha nthawi. Noti ine ndikatolera Chakwera chifukwa Chakwera anadziwa nthawi. Nthawi ndiyofunika chifukwa chakuti Mulungu akayigwiritsa ntchito potiweruza. Mwandimva? Akakufunsani kodi mukukhala kwa akandikoni, kodi muli apolisi, kodi muli afumu, kodi mwe muli manoma, mudali anthu amene mmakumbukira zakuti nthawi idzatha? Kodi ndi mmene mukuchitira chilongosero cha moyo wanu mumadziwa kuti nthawi idzatha? Haleluya. Tupepere. Koma pambuyo pa mawu amenewa zinthu zidasokonekera, ndipo aliyense anayamba kupanga zomwe akufuna. Ndipo mutha kumva mu video yasanamalize kuyankhula abusa, mutha kuona kuti kunali chimpwirikiti ndipo panasokonekera zoti panali pamaliro sizimaziwika. Nde tatiyeni mumve ndipo muone kuti zikupitirira motani. Abusa analalikira anthu analalikira za Chakwera abusa. Anthu adana nazo anyamuka kupita kulalikira za Chakwera. Anthu akupita uku adana nazo kumene anyamuka anthu akupita. Paulalika analalikira za Chakwera anthu osadzuka-dzuka uku. Anthu akuda alilijala. Nawo anthu anyamuka kupita. Mmene moto ndi mmene zikukhalira m'makwalalamu. Zinthu zambiri zikuchitika pamene tikuyandikira chisankho chosankha mtsogoleri wa dziko lino, ndipo aliyense ali ndi voti yake mu mtimamo, ndipo malo ena aliwonse ali ndi zoyankhula zake, ndipo tikhulupirira kuti wina aliyense ali ndi ufulunso woyankhula. Nde sitili pano kuweruza, koma timangokuonesani zinthu zimene zikukhalira. Kwa amene mukungotipeza kumene, subscribe, like, comment, share, komanso osaiwala kupanga kudina kabero kuti ma videos ngati amenewa asamakuphonyeni. Kufikiranso nthawi ina pamene tibwerenso ndi ma videos ena osangalatsa ndi okoma. Tingoti mwakoma nonse zikomo.
akanakhala kuti achakwera muzochita zawo saona nthawi yofunikira kwache kwakopa mulungu ine ladakandilemba ntchito sinkadavomera chifukwa ku sinodi kumandikwana kale koma chifukwa chakudzichepetsa kwawo kwachakwera nachindikira kuti kuli mulungu ndipo kunja kuno kumafunika kusamala nthawi ineyo chifukwa chakudavomera ntchito olo ineyo panopa kufika 2030 president wanga akhala yomweyo chifukwa cha nthawi noti ine ndikatolera bechakwera chifukwa chakwera adadziwa nthawi. Nthawi ndiyofunika chifukwa chakuti mulungu akayigwiritsa ntchito potiweruza mwandibva akakufunsani kodi mukukhala kwa akandikole kodi muli apolisi kodi muli afumu kodi mwe muli manoma mudali anthu amene mmakumbukira sokuti nthawi idzatha kodi ndi mmene mukuchitira chilongosero cha moyo wanu mumadziwa kuti nthawi idzatha. Haleluya. Tupepere.